Kardom carving long live kelang ratunwan. Pininil tum carving long live pen cameraman long sularing tila pen nili mikrom teron. Pininil tum carving long live pen is exclusive report mate si nong me kevan aputhak. Itu makai pan labang sobirta sinil tum pacit hagji mate alang lia kai lamu thiek pen nil tum pacit hagji pan sinil tum pini dak difurong sepirong ni hangalong ilitum ning kecit henai sar pongkosteron na lang lige Karbing long sports association long alang lige kong chun bang lo alang lige jutang jubat nim rokom kacik kirim pon lapen kacing hontek tiga bang pula alang lige UN along stame alang lige Karbi human right ahin pen stame alang li penangan areng lokadim stame kedam tanga bang pulo lasi alang lia chor non nili kang ni rapet ke alang lia chor pen lo alang li ke Dr. Kadombini Terangpi Kadombini Terangpi alang li ke ketok ke langahin just a met ketok ke langahin karib suarlu pen ke alang li tai nudlo alang li non hejong kelkata long stame alang li nong e chendun lo alang li pan alang li kitab Imperial po kitab pen alang li English pen si ketok labang so alam ketok pen alang li pan ka che thang do lo la pen ke alang li ke eminent writer lo alang li ke not only poet not only kind of lyrics kadowi la son chotali alang li ajar articles aputak stame ketok ke langahin bangke alang li suarlu mong pen ke alang li tai nut lo none jong Assam Guwahati long international poet along stame Karbi pen ke alang li only one alang li nuwet siadak arjab dun lo alang li phan gadak bohording long stame alang li mohor tame klang dun lo alang li men do lo lapen dai salong stame alang li phan chopa se alang li phan ar chopon lo lapen ilituma khei phan alang li ka chepadu ga join ilituma khei phan stame Karbi long lapen Karbi suarlu phan stame sinong me evan pilo la se alang li labang so journey puthak how she become a writer eminent writer la so journey puthak la pen alang lia kai la mu thiek pen alang li phanar ju pon nang tangte nang li len tro chi pik no la pen nang li journey puthak nang li ang ton pen nang che than ding na Kardom nang li phan Kardom lo nili journey pulote nili first ni pai pe ni po phanda theklong lo an parke bang jutang jubat ke kan kilun Karbi ke kan kilun ke tok la hai pen tan inspiration long lo especially ni college puri hut sar rongbong terang sar phanda theklong lo la sine bihek pen ta hedi nason mane poem ki tok hai hirjir hedi nineng dok pik ke ne ta tok bom lo first poem ke ne Amrit Prabha pusi inut historical princess la so amen pen sine first poem ki tok ne class 8 pen anpar ke ne la mane asap ke thera kason ke do join ni mane munit rat long lan dam de aphi college magazine long pen start lo college DGC magazine long every year ta ne hirje pibam lo article ta pibam inge aphi MA kuri hut nitum bhan sartum nang than je mane nangtum ta pine son tok noi mane nangtum culture phan pine pinangji athema obi kimitum ke thek the det pokalite ako documentation ke Karbi tum ave la si nangtum tok tha la son la har inspiration long si nilita matha lo try lo la si nili first isi poem tok lo mane publish kuri re ni long ke do pic ke tok ta sita ni mane magazine la hai long si pibom ge first poem la son ne si poem ke tok like langsun people see publish so later on hai like a philo ne non jungjung non 2020 21 a khutsi ne la so book publish lo ini ke unpublished ke do pic magazine la hai long ta do lo sita nili nining dok pic ke Karbi poem ta tok lo non ke mane ne na la so kitab ke non 2024 ba ke nangji bon 24 mane tangte lang athema kisuman word ke nili talan thekte asi hala nipai pen ke thek kere tum penta charlie tha mane kisuman word hedi Karbi de ni talan thekte lan ta kali lo inge ni tum madam tum ta ne phan inspiration pilo je nang Karbi kali Assamese ta kali non ke English ta tok tha la si ne English ta tok lo bor idun lo la si lason covid ahut online lason competition kido laso competition hut ne isi poem pilo
Ladak Bangla Sahitya Kutir tum si organize online. Inge laso poem ke latum select that lo. Select that si 2023 non January February hut Kolkata book fair lo latum si publish that lo 50 ne 100 copies inge latum ne phan phone call lo nang phan nitum select lo nang book ta nitum ISBN number ta pidun lo nang liwangi ta hemasor pan than lo hemasor ke chok che phere koson la hai ke ahok ne pine anta nili dam si hadak ahok sini hadak play mane theklong lo book fair tape pick engke laso book fair long international book fair lo Kolkata book fair inge hadak dam si ni put kitab ta inauguration korilo Bangla Sahitya Kutir latum niphan pilo alang tum ta niphan recognition pilo lason sini journey do bom lo inke Assam Sahitya Sabha latum magazine Mirzang Sik phanta pa heri loi nang mane edit kori loi pumat editorial neta kori dun lo 2022 23 kori dun lo 23 ke kali inge lason si journey do bom lo inke non la Sunday ani la ke 19 November dak internationally mane isi poet meet tum nephan hedi ada kisi nong ekipi lo lake সম্প্ৰীতি মুক্ত মঞ্চ পুচি হেদি শব্দ মৈত্ৰী সংযোগত লাচন সাফল্যৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক অধিৱেশন উপলক্ষে আয়োজিত আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় কবি সন্মিলন লাকে হেদি শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰ লং দাকে আমেৰিকা বাংলাদেশ এনকে থাইলেণ্ড এনকে ভূটান এনকে স্পেইন লাচন মুনিত ওয়াং ওলো লাচো আবিতৰ লং 7 জন ফান সিলেক্ট লাচি নিফানকে শব্দ মৈত্ৰী পাহাৰ ভয়াম সম্প্ৰীতি বঁটা চিনাংপি 2023 লাচি নি ডেংডুন ল লাচো বঁটা এনকে হেদি নি কাৰ্বি আৰত ফান লাচি পুজি মুনিত কে ট্ৰাইলতে আজাতা উঞ্জি ইনকে ওৱে কিমিতুম ফান কে হেদি কে টক মানে পঢ়িতা নাং po other extracurricular activities like sports like writing any article hai long ta hedi interest binang ji inke lason se itum ta hedi karbia khai ta hedi banglong itum ta kosan popo nitum ta chini poje nitum mane lason kaliro nitum thek kali nitum ta thek lasi nitum hedi nike la ni message ke lalo therak ta nang ne lo try nang po try your best ge lason pulote munit ke thek kali thekpu lalo dinge nagli tum lason apor ki pi niliphan lason alam the si theni ki mane opportunity ki pu apot nagli tum bata ni suri kardom tang pijerilo kardom korwanto ahlo puani alangli journey koson se alangli ketok kelang hin koson se alangli startup ma thema alangli apo pi tumta thek sar na pen ki pu parlam li pongko sitame General Secretary Kasa alangli Hemachor same Texer alangli tum pensi si inspiration lo lapena ko elitum alangli college chali bom hus same elitum professor Rongbong Terang pensi tame alangli si inspiration chelong lo la sinili tum karming long life pen pudai mangala lo literature mane ke tok ke lang hin pulote penangan owi midum na dolo senior ke like Dharam Singh Teron MLA abari MLA alangli Karbi Studies founder lo lapen Padma Shri Dr. Inti pencheng lok onteron alangli tumke lamet lamchong pencheng lok penangan ke tok ke lang ahin karbia journey mate karbia ke ahin ke tok ke lang mangke penangan lapen areng lok stame klang lo ta same asamis pen same asamis punon english punon karbi punon sonthom pangvui pensi alangli sorlu pen ke alangli tai nudlo ta si ili tuma khei phan এই কাৰ্বি সৰলো তুম ফান্ডা ইসি নং মে ওয়ান পিলো লাপেন কাৰ্বি এংলং আৰাত ফান্ডা ইসি নং মে ওয়ান পিলো আথে মালাং লিকে টক কেলাং আছে পাদু গ জয়নি সি কাপ্রে আৰ্টিকল পোয়েম পেন চেংলক পোয়েট পেন চেংলক হিস্টোরিক্যাল আলাম পেন চেংলক পেনাঙান আলাং লিকে টক পন জয়নি সি আলাং লি ফান রিকগনাইজ লো just met non-asonson chuke damtang poet international poet labang sumit along same alang li phan karbi penge nuvet suarlu pen ke alang li phan chupha pon lo alang li amen same hadak akhor ke thepen alang li phan tok pon lo lapen kajirong hangpi apudak same alang li labang so international poet samilan hut same alang li labang so iltum kajirong nga labang so kona pesina ke plang ma kajirong hangpi kona pesina ke plang ma labang so phurki mos same alang li thiek pen labang so poet same pajir pon asili tuma khei phan akpenili proud moment for all of us asi alangli son
Iltum han nong me ke ban pitek pot alangli phan iltum karming long life pen anso se rana mahir pajir dunlo lapen justamet nali phanangar jumne sarpi sabura ke dolang ma Nipo ke chiwo lo. pai dolang ma Nipai dolang sa dhoni rong hangpi. apu men Late Surendra Kumar Terang. korte bangkon na Do ni bong do lake excise inspector alang bangke non ko Karimganj long sidolo neneng bangke Saidi Hun Terangpi assistant professor Difu Government College. nali tumke Ni bong ke subject teacher gov boys long inke hala ni bong apenan bangke hala kasano pupo revenue office revenue bon mondol bon ronghang. Oh, nali tumke anu tinta ketek kiri puru pensi nage plang minang masih alang lista metek hulu lapen nali non nasi klemik bom Nili non Difu Government College long assistant professor Department of History. Inke di Ladak Siklem bom. Inke nangli tum de Nilaso journey long Nipan hedi Kirap Muni Dupik especially Dr. Dharam Singh Teron Phanta Punangpo alang lita Nipan hedi and Chris Speak non Nipan kali Pongkos Phanta lo ni Hemasor alang phanta mane encourage speak sita ni Hemasor bang ke hedi alang texer sita alang mane lahai apor si pi un e alang le apor do sonte karbia khai phanta mi ulo hoy usine mata inke non karbi ladak kedu oveki mi inke aprang tum hedi la teron sang ho pusinu tu angli chini ma chini ne writer है writer poet la alangli poet mukhata me pick anke do olo la son hedi contribution inge la hai tum take long si hedi neta Charlie kang tum lo la nasi charlie lo nangli childhood ni first ke ni Guwahati athema ni po ke di government job mati di transferable ke Jorhat long da Charlie lo sita na last metric ke ni dak Difu pen inke la so api ke Difu Government College ya ko meta dadak Difu dadak University inke ako PhD tet ladak lo MPhil si ni Madurai Kamras University kurilo non ke ni LLB Charlie bom non ni first year la LLB ketek asondo pik alangli la se ahok lo ningarong meme alangli pen chingi anu tinta chingki lote chichini po alangli ketek kere tumpen ke dora pet lote ili tumta penangan kachali dun long chethek dam long la se alangli thek sera joini si ili tuma khei phan alangli karbi swarlu pusta me alangli lana khelo pen dun kelkata dun pen guwahati rong supi long sa me alangli phan man peng oh Thailand ta dun ni Thailand hedi Rajabhat University hedi ni PhD claim bom hut they call me to give one paper on Karbi Kingdom. So hedi damlo. Ni along with my HOD Tado Terangpi pen. Ni laso ni long poisa tawe. Ti tado pen ni phan hedi param lo alang si hedi. Nangrap lo hedi 1 lakh. Inke ni tumbahini hedi. Inke ni pulo ni Hemasor ke usumar lang nai. Inke alang pulo ni dunji ni ke hedi do passport do. Lasi ni tumbahini si hedi. Lason order high end law office pen and si nitum bahini si damlo inke Rajabhat University that is in Thailand ni paper present dun lo hong ta dun lo ante penangana pordo lo ani penching ki lase nangli ki jutsi kuma phansi nangli life along up down along same kai kenang chirab dun wer ninga klong ben ma phaman lo churu gangtung kakka kapuni mane abhinandan janaw bisaribo ni ke lason pulote list ding oji athema ni Hemasor lo first ke laso api data dota lo inke family member ni so martum ni pai tum ni bong ni neng tum ni friends tum ta lo tum ta ni fan encourage so sita hedi nili matha hedi mane nitum ke hedi ni matha ke age is just a number lason si matha nang po inke hedi nitum ke Charlie hedi mane just a ni ke non ta ni ke learning platform just a learner pusi matha inke lasi hedi ni mane ako explore kang tung in education ahin hedi la hello ni lasi obe ki bitum hanta ni pulo nang tum hedi instead of you wasting your time in mobile and using mobile you just
use it for your own benefit. This is my appeal to all of you. Even my own daughter also wasting their time to using the mobile only. So this is my appeal. And Karbi people, they have to be very much conscious about their preserving their customs. This is my appeal to the new generation, especially the new generation, because we are in Karbi, we are very different, and we are adopting others' culture, but we should respect our culture first. This is my appeal to all the newcomers, the Oviki Mitong Pano Kardom. Okay. Si alangli penangan cingki je tan padulo la si alangli akai anso se pumen pulo ka te pading lo nang alangli tu mahem tun dakteron hem anso se cholong junlong anso se klemme dame anso se ang songkang tui pale dun lo nang ani sitami lapen anso se tu makai pan nong me epawan pi lo nang lapen karmi ang long arar pan sik porkimo alangli nang pajapon lo nang senang li pan netum karmi long lai pen labang so lam thesi ilitum lapusun cepat don long pot nang lipan anso se suri kardom pajir si tang te ilitum karbing long life rat pan kardom pajir si Kardom. kardom